Ynne ka sngi ha ka dorbar lyiur wa chi sngi ka JHADC, u MDC ka VPP u J Pohtam da wanrah u ya ka motion namo ka mat yaklam hajrong ka phang wa emkaam wow pynmiat ya ki yaw ki hat ka District Council kiwa em ha sor wa ha palat sor. U Pohtam da ong u wa i daw hi wa hiar ki yaw wa ki khayi pateiñ hapoh Ri Lum Jaintia, toh neidaw wym em ki yaw wa paka wei kamjooh leh i wym pynkhreh kam pura ya ka aiñ wa yatoh wa ki yaw kawa naduh u snem 1975. Da ong u wa ki yaw ka District Council kam hadaw ki da chah i khonswet ko neibhah wa em du kamwa san tylli donhi ki trep wei ki thaw chong leh wa dap sa du ki klong ki jhep wa kiwi de. Chooh chooh da kdaw wa ki yaw ka JHADC wa wot ha Yaw Pynsing, ym em ki luti lai kjat kamjooh ki paiñkhana deiwa ong wa emkaam wow chna ya ki yaw wa thymme ha kylleiñ ka Ri Lum Jaintia kam ha Amlarem wa ha Jarain, kawa da em ka yaw tangwa da hap wow khang noh ya ka. Ka MDC ka VPP ka D Tongper da kyrchaan ko ya ka motion deiwa ong wa ka yaw ha Umkiang toh kawa kyrchaan ya ki chnong khappud wei emkaam u pynmiat ya ka, wei ymtoh wow dai lilam donhi ka council ya ka. U MDC ka Congress u MB Rymbai da ong u wa emkaam u pynkhai imbiang ya ka council, heiwa u chna ya ka toh katkam wa da pynwandur nyngkong i Wanru Mala. U MDC ka VPP u G Susngi da ong u wa ki yaw man kiwa kongsan tam, ym du wow pynim ya ki bru, tangwa wat u yoh nong ka council deiwa pynrap wa hawa boon hi ki yaw ka council leh yoh nong ko. U Susngi da kdaw leh wa katkam wa man katni em haduh 737 tylli ki permit dukan ha yaw thymme, wei mynda dep ka yaw Musiang daw mih 432 tylli ki dukan, iwa duna da 305 tylli, heiwa da maham u wa emkaam wow pyrkhat bha hajrong ini waroh, ya jia wan i kamwa sngewsih hadien. U MDC ka Congress u R Paring da ong u wa ki yaw toh u man ki kiwa ku khnang yow yoh myntoi ki paidbah deiwa kdaw wa ka council toh u pait ko leh ya ki yaw kam ha Yoksi wow chna pynmiat ya ki. U Executive Member wa pait ya ka market u S Shadap da kubur u wa em chiboon i duna ha ki yaw deiwa pynche wa katni ka council duna poisa ko, heiwa wat wow su tulop leh chem chitom ko. Hei yatoh wa ka yaw Pynsing kawa man ka yaw ha ka Pynsing wa Khlaw da ong u wa da thoh cha ka sorkar wow yoh yarap na ka hajrong kani ka yaw. Da ong u leh wa da khut ya ki chnong wow wan chaphrang kam ka Phramer, Sahsniang, Pynsing, Rymbai wa kiwi wow pynpsiah ki ha ka council. Hei yatoh wa ki yaw ha Jarain wa Amlarem da pynche u wa em i yakhajia hapyrdi ki chnong ha kini ki thaw, heiwa da kyntu u wow yakreh lang wa ki MDC ka thaiñ War Jaintia wa u MLA wow pynbait noh ya ini i kam. Hajrong ka yaw ha Umkiang da ong u wa daw chong pyrkhat wa ka komiti ka chnong kawa pait ya ka yaw. U Shadap da pynche u leh wa ha Khanduli da emkaam yarap ko kamwa 50,000 wei da e yarap wow pynchna pynmiat ya ka yaw ha kani ka chnong iwa pynyoo wa ka council kreh hi ko ya i kam yong ka. Hadien i yaphylloo yumut neiliang u Pohtam leh da pyndam noh u ya kani ka motion. Jong ka CAG. Bad kawei na kita, kaba nyngkong long kaba kwah u ban ïa pan hangne kata ka long ïa ngin ïa ïeng, ba ngin pynthikna ïa kane kaba man ka por sha dep sha dep kata ka revenue loss jong ka council ka jong ngi. Ka Jaintia Hills, ka District Jaintia, Ri Lum Jaintia jong ngi kane kaba riewspah tam. Hynrei nga sngewsih ban ong ba ka long kum kato ka ïing jong ki zamindar, ki thaiñ War ki jong ngi. Ki don ki jaka kuta, jaka rep, jaka riang, ki shai mane ka long ba riewspah bha. Hynrei namar ba ki khun ki kti jong kata ka longïing ki jai duh ban treikam, ka kylla duh noh. Ka khajna kaba kane ban ïoh ki don ba lum, ba kin rep kin riang ki don lade ym don ban leh kumta. Bad ka long kumjuh ka jingtreikam jong ka council ka jong ngi. Da kaba sngewrit ha ka burom. To se, ba khatrem, ha ka rukom. Ba ngin pynthikna noh ba ha kane ka term ka jong ngi, ki CAG report ki ban sa wan ki don pynleh shuh ïa kane ka revenue loss jong ka council ka jong ngi. Nga sngewkhia ruh ban pyrkhat ban ïohi na ka por sha ka por ka don ka jingshon dur ha ki kot khubor ïa kata ka jingleh sam cheque ka sorkar. Kyrmen ka jingkloi ka. To se, lada phi shu haduh katto, ban wan shim da ka loan, da ka ram, na ka bynta ban leh shibun ki development. Tang se ka jingshu na ka bynta ban pynlait ïa ka revenue kaba ka dei bha jong ka council ka jong ngi. Khnang ba ki khun ki kti, ki nongpeit ïa ka council, ki nongïap ja, ki nongshah ñiew beiñ, ki nongshah teh beiñ, ngin sa ïohi ïa ka jingrwai jingpar jong ka council ka jong ngi. Kawei pat ka bynta kaba nga kwah ban wanrah hangne, ba kata ka long, ngi la kdew ïa ka ha ka session kaba nyngkong shaphang ka jingbym donkam, ka jingbym don poida, ka jingdon jong kiba bun ki committee. Bad U Blei uba stad u Sa chisien u pyni ba kaei kaba ngi kren ka jingshisha wa ka council ha ka budget session ka chem kiang ya kata ka long. Kiba boon ki committee, tæ tang ki committee pynlut san ya ka spah ya ka hajar jong ka council jong ngi. Tæ tang ki committee kiba la thaw na ka bynta ban ai paisa, ban ai miet, ka allowance ba boon. Hapdeng kane ka grant jong ka council jong ngi. Ka CAG report ka kdew, na pdeng 10 tylli kita ki committee kiba constitute, kiba la siew ya ka honorarium, kiba la siew ya ka allowance. Nalor ka tulop kaba ki la yoh. Dang 2 tylli na ki, tang kawei mat, tang kawei ka submit ya ka report. Nga sngew ban kyntu, namar ba kane ka CAG ka report ka la kdew ya kaei kaba ngi la kren. Sngewbha strike down, pynduh noh ya kum kine ki committee, kum phaida ai, ki ba long pynban tang kum ki thliew, ki jied snam, ki jied ya ka spah hajar jong ka council jong ngi. Khublei shibun. U highest bidder da pud u kamwa 7 lak 5 hajar 7 tyngka. Katwa the least allotted to the binding position, yoh man da u thap wa ar, lane da u bidar wa ar, wa yoh u thap 6 lak 5 hajar 97 tyngka. Tæ da mih ini wa ka jingduk duk yong u council toh, da poi ko kamwa 99,910. Hei jooh i por ya ka parking lot la jooh u snem da mih ka jingloss ini, loss of revenue hadooh 80 hajar. 2014 15, kani leh jooh, hapoh da yoh ka than da u bidar wa soo. Katwa u highest bidder u bid hadooh 7 lak, ym em yoh u, hynrei yoh da u bidder wa soo, wa thap du 4 lak 35 hajar. Kamjooh i ka parking. Kawa da yaw, kawa da loss u 2014 15, hadooh 2 lak 35 hajar. Katwa ya ka parking wa leh, ka jingduk nong ka poi ba 2 lak 18 hajar. Kamtæ tæ tæ. Lait na u snem 2015 16, u 2016 17, neibynta ka Iawmusiang Lad Stadium, kum em ka loss of revenue. Katwa ya ka parking da duk nong hadooh 14 hajar wa 5,500 ha ki snem 2016 17, 2015 16, 2016 17. Kamjooh u snem 2017 18, kani leh ka jingloss yong ka revenue, heitoh wa ka Iawmusiang Lad Stadium da poi hadooh 1 lak. Katwa ya ka parking lot da duk nong hadooh 14 hajar. Da kwah u tip na ka liang ka council, lane kwah u yoo wa ka council, heitoh wa kani ka bynta u chim khia bha ha kawon ka rukom wa man kamni. Ha kawon ka rukom kawa man kamni. Lada u wa thap nyngkong, lane u highest bidder ym yoh, ka u yoh wan da u ar da u le kamtæ tæ tæ. Tæ kwah u kyntu lang ini, kwah u e jingmut ya ka executive committee. Leini chakhmat, chakhmat lada u highest bidder ym chim u ya ka kam, toh kani ka jingloss yong ka revenue toh waroh hap compensate u pat. Ka jingmut dang itæ hawa thap i ya ka Golden State nawa, ya ka security deposit nawa, toh thap ki de ko he, khnang wa u lait ki chlur, u lait ki council u duk noh ha kani ka bynta. Neibhah lada yoo i, du kat i Iawmusiang lani, i Iawmusiang ka Lad Stadium. Ha itu i bynta, yoo de ki lak loss ka revenue yong ka council ha ka chisnem. Katwon kam ya kiwi kiwi tuan ki kam kiwa hap ka council, wa hap ka executive committee wa khut ya ka tender. Lada em kam kani ka jingloss yong ka revenue, ngam tip kammon lane u thoh la i wow pynbiang ya ka jingbna poisa yong ka council. Nga sñiawkhia bha ya kani, boi lehse em ka yi re ka yi kawa chan de. Hynrei kwah iwa leini chakhmat, kini ki nongthep ya ki tender kiwa khut da ka council, u sñiawthooh khia kiwa lada surrender ki, toh ka loss yong ka revenue yong ka council toh ka committee hap chna ka ha katæ ka rukom. Hap booh ko ya ka policy ha katæ ka rukom wow recover ka revenue wa dooh. Nga kwah i chimbynta, ini ini kjat, kwah wa yoo, wa em ki jingsñiawkhia yong nga, wa toh wa, kawa myntu i kam, lane i thaw wa khian, kan loss ka jingdooh nong yong ka council man iwa rap ko. Tæ dei ni kyntien kjat, khublei chibun, Deputy Chairman sir, I'll stop. Yow ini report, yow phær, phær, yow ki session wa da dep. Ka recommendation ko ya ito, mersen yow ong, ka man negative. Ngi ko pun ki liang, ngi hi nya. Hynrei ka lum lang yow roh, ka ni em ko, mo, ni ko, ka jingkylli. Ya nga, ya phi kam ka khot, khamtam ya ka EC, ya lam CEM, wa em burom yong i, ma Thombor Shiwat. Ka jingkylli ka tu hi ko pa abo ya ka EC. Are we fighting a good fight or are we like blind sheep led to the slaughter? Katæ ka jingkylli ko pa abo, ka wi ko mo sa chisien i dkhot yong kani August House. Wa lada pynemkam i ya ka jinglaitluid ka yong nga yong phi, yow defend ya ka jinglaitluid, chisien ka sngi dooh i ya ka jinglaitluid yong phi. Kitæ kajak, Mister Chairman sir. Ni man ka wi khmat, u ka ki function na council yong i. Uwi ko ban, kini ko le ra, chi ta wa na ka u chairman ka Public Accounts Committee. I tiam i ka scrutinize ya kani ka CAG report. Wa yoo heini kiwa, hawa em audit, ki audit to raise objection ni. To pan clarification ni na ka bisa si ya. Wa yoo sa tem pe, hawa heini, hawa ni latest sa de. Ya kini ki dang em skattu sa 10 tylli ki point. Detail outstanding para, ki em ye kani council ni jubab. Hadooh kattæ ya kini ki audit objection raise ki, FIR. Neither ka range wa tu nga hani em issues bun ma misappropriation, ha ka por wa hadooh katni le. Ya ka tu, ya ju ka kini, ka ra da ka wi si di ko ru wi si ko. Ko em i ni stem, hynrei da em i clarification ka presiding officer, da clarify ki issues, da bun ki da pdiang ki ka CAG. Hynrei ki issue rim. Da kwah ya pynban na ka House, Executive Committee da. Wa chakhmat, kaman kini u ne da carry on kini report, ki instruction, ki inquiry yong ki lam result. Kaman tu la result ni, ya kini ki inspection report ko da raise ka AG. Nga tu stand alone ki audit da bun bha ki stand alone. Kini bai ka sa ka ding. Kaman ka latest 10, 10 outstanding, kiwa em ye ki council i jubab. Test toh chong ki queries to raise ka tu stand yong 2021 hadooh ni sa 2024, la sa na ka ni page 30, the latest yong ni ka March 19. Tæ ni pa u toh, one action ni toh, chong ta yong ko. Toh, toh clarification, toh chim action ni wan, toh action chim le, le wan, toh chim ni wan, le. Ya kama, ini queries, toh le ada ni stem, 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 le. Sa tem le box le. Nang si le toh ini le sa queries. Ha, nang ko stem tem chim na, chim apply, chim toh, em ni le. Nang re kama, ko chem ma yo, ini toh ko sa ko. Tæ na liang ka, liang DC ye u buh heini, ta ki toh, ko sa ki, account finance officer sa ki, ye ni queries ko ra ni, ko solve ni. Ko solve na ka. Wa hara report ko ni ka stem ada apa. Ini outstanding queries ko raise ni ji, ko solve na ya dam ko ni ko, ko ni CAG report, ni stem wa. Na, ki bun stem, ini yang sa solve ni. Niam na kata ni sa, itu channel, wa always ni issue kan wa EC, ye ko chimanta. Niam ni EC to chim ni ya tu action. Hadien ki CEO solve ya ki queries da sah tæ. District Court cha District Council. Ban move ya kane ka motion on the council markets, both council owned markets and private markets in rural areas needed reassessment and improvement. Chakla Ram Burom, sa chisien pat khublei chibun eh na bynta jong ka por wa phi ai ya nga ban rah ha ka jingyatai jong ka ïing ïa kane kawei na ki mat kaba donkam bha, ka mat kaba ngi baroh kum ki nongmihkhmat jong kane ka ïing kaba don burom ngi don ïa kajuh ka jingkitkhlieh na ka bynta kane. Bad shuwa ba ngan poi sha kata ka bynta, nga sngew ban pynpaw ka jingsngew burom ïa U Blei Nongbuh Nongthaw, ba la ai nga bad ngi nang ïa ka khiah ba ngin ïa kynduh ha kane ka session kaba ar jong ka term ka jong ngi, ba ngin ïoh ban ïa pynïoh jingmut ban ïatai na ka bynta ka bha ka miat, ka roi ka par jong paidbah kiba ngi mihkhmat. Nga sngew don bok ruh ba ha ka sien kaba nyngkong eh ba nga ïoh ïa ka lad ban rah ïa ka motion hapoh jong ka ïing. Shong khnor jong ngi ba dei ruh Deputy Chairman jong ka Council, i dei pynïaid ïa kane ka session ka jong ngi. Nga sngew sarong ban ïohi ïa ki paralok samla ha ka rynïeng jong u Deputy Chairman jong ngi ba ïoh kot sha ruh sne kyrdan ban ïalam ïa ka Council ka jong ngi. Nga lah ban ong dei uwei na ki most promising leader jong kane ka Ri Lum Jaintia jong ngi bad ka Council. To nang ïaid shakhmat ha ka jingshakri jong phi. Tangba tang kawei, shuwa ba ngan poi sha ka phang pdeng kaba nga dei ban ïatai, ba kata ka long, kum u nongïalam jong ka Council, ai ba ka conscience ka jong phi kan ïalam ïa phi. Ym da kiwei pat ki rukom. Council jong ngi, ngi shah khanglad, ngam tip na kaei ka daw, phi phi tip kham bha. Tangba tang kawei kaba nga dei ban ong, kata ka long, i control ïa ka power jong kiei kiei kiba ngi dei ban kren, ban ïatai hapoh ka House. Tangba nangne shakhmat, sngewbha da ka burom ïa phi, wat ju mlien ban blame ïa ki officer namar ka demoralize ïa phi. Shim ka jingkitkhlieh, lada ka don ka no ka jinglad mynsiem, ka don ka jingduna ha ka jingtreikam. Ba nga ong kumta, sngewbha ban ong, nga ïeng hangne because I am conscious, I am duty bound, and I am answerable. Baroh na ngi ruh ngi long ha kajuh ka rukom. Nga lah ban ong dei interpreter jong ka constitution kaba ai ngi ïa ka Sixth Schedule. Hynrei definitely nga dei u law framer, lane u nongthoh aiñ, u nongsaiñ, kumba ngi baroh ngi long nang ha kajuh ka rukom. Ai ba ngin pyntreikam ïa ka aiñ ha ka rukom kaba dei. Ba haba ïakren shaphang ka aiñ, wanrah ïa kane ka motion kane ka por kaba khot ïa ka Council ba kan ïatai ïa ka jingdonkam na ka bynta ban pynbha pat, ban pynim pat, ban pynkylla dur shisien pat ïa ki ïew ki hat kiba dei peit da ka Council. Bad kumjuh kiwei pat ki ïew kiba la dei peit da kiwei pat ki riewshimet, hynrei kiba hap hapoh ka regulation jong ka Jaintia Hills Autonomous District Market Regulation 1975. Haba nga ïaid, nga ïeng sharum shaneng. Kawei na kiba la pyrkhat bha ïa nga ha kine ki sngi ba kata ka long ka jingdonkam jong ki paidbah kiba ngi mihkhmat na ka bynta ka jong ki. Ka jingdonkam jong ki paidbah kiba mynne u bnai mynshuwa, wat shato sha paikhana ruh ka burom, ngi dei wad ha ki ban kyrpad ba kin ai ka jingkyrshan, ba ban pynpoi ïa ngi shaduh kane ka khet ba ngin shong hapoh kane ka ïing dorbar ka don burom. Bad kawei na ka jingpynpyrkhat ïa nga ba kata ka long, kumno ngin ïarap ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot ka jong ki. Namar ka ïoh ka kot ka nang hiar kine ki sngi, hooid ngi sngewthuh ngi im ha ka pyrthei jong ka hiran, ka tang ka hiran. Ka shaba phai la hiar lut na dong sha dong. Ki khaii maw ruh ym long, ki khaii diñ ruh ym long, ki shalan maw ruh ym long, ki leh, ki trei da ka bali ruh ym long, ki pyrshang ban trei da ka baïong ruh ym long. Ka shaba phai ki jingshah khanglad ka hiar e e baroh. Nga pyrkhat halor kane. Bad kawei na ki jingshem ki jong nga ba kata ka long ka daw jong ka jinghiar jong ka ïoh ka kot jong ki paidbah ki jong ngi. Kham kyrpang eh kiba dei ki nongrep, Kiba dei ki nongphayi, kiba dei ki samla wat kam wat jam, ha ka pyrthei ka kam ka jam ki dei sngi ka dei ka jingpyndonkam jong ngi ïa ki ïew ki hat kiba biang. Hooid, ha ka jingtreikam jong ka council jong ngi sngewburom ïa ki MDC kiba la leh nok shadien shakhmat jong U Blei, kumba ngi la kren mynne, la kren ka jingsngewlem ka bynta jong ki. Ki la ai ha ngi ïa ka jingtreikam jong kane ka Jaintia Hills Autonomous District Management and Control of Markets Regulation 1975. Kaba ai ha ngi ïa ka lad ban pynkhai ïa ki ïew, ban thaw ïa ki ïew, ban control ïa ka jingtreikam ka jong ki. Nangta shuh shuh ban shim ruh ïa ka khajna kaban ïarap na ka bynta ka jingtreikam jong ka council ka jong ngi. Ba ngi ïakren tang ki ïew. Kumba ong ne ngan ym batai, ngan ym dispute ïa ka stand jong kane ka Act. Hynrei sha ïa nga tang ba ngan kdew ïa ki jingduna ha kaba pyntreikam ïa ka. Namar nga shem, nga sngewthuh lada ngi lah ban pyntreikam bha ïa kane ka Act naduh kaba sdang ka mynta, naduh ka 1975 ka mynta, ngan tip kumno ka snem shuh. Ngan ym donkam ban rah ïa kane ka motion ha kane ka sngi. Ka section kaba 2, ka subsection 13 jong kane ka Act ka ong ba ka ïathuh ha ngi ïa ka jingmut jong ka ktien market. Kiei ki ïew? Ngan ym batai shuh hangne kiei ki ïew. Hynrei tang ka jingpynkynmaw ïa kaei kaba ngi ïa tip lang ha ka saiñ pathai jong ngi, kaba ngi ju sngewtynnat ban ong ka ïew ka dei ka pliang ja jong ki paidbah. Ba lada ka ïew ka dei ka pliang ja jong ki paidbah, ka ti ka thied, ka khaii ka pateng ha ki jaka ïew ka dei u khiew ja uba pynpoi ïa ka ja ka jingtah hajrong jong katu ka pliang ja. Nga sngew ban ong ban ai ka jingïaroh ïa ka council. Ba lyngba jong ka ngi ïoh ïa ki ïew ïa ki hat ha ki bun ki jaka. Mynne ngi la ïohi ki don haduh 10, 10 tam ki council market, mynta ki don ruh kiwei pat ki market kiba la pynïaid da ki riew shimet. Kine ki la long shisha ka jingïarap kaba khraw ïa ki tribal populations ka jong ngi kumba la mang na kane ka aiñ bad ka jingtreikam jong ka council ka jong ngi. Hynrei ka jingkylli ka long, la kine ki ïew ha kane ka juk kaba ngi ïoh, ki lah ne em ban pynïoh wat tang ïa kata basic necessity of life, food, shelter and clothing na ka bynta ki paidbah ka jong ngi? Haba ngi ïakren shaphang ka jingtreikam jong ki ïew ki hat jong ka council ka jong ngi, la ka long ki jaka sor lane la ka long khamtam sha ki jaka nongkyndong ka jong ngi. Ka section 11, subsection naduh kaba nyngkong haduh kaba 16 jong kane ka Act ka ai ha ngi ïa ka jingkdew kaba shai bha kumno ba ki ïew ki hat jong ngi kin treikam. Ngi lah ruh, ka ai ruh ha ngi ïa ka jingkdew lynti kumno ki dei ban long, kumno ki dei ban man kine ki ïew ki hat kiba la pynïaid da ka council bad ban pynïaid da kiwei pat ki briew. Hynrei sngewsih ban ong ba imat katto ki snem ki la ïaid, ka jingpyntreikam ïa kine ki section bad ki subsection jong kane ka aiñ ka long bare minimum. Ka condition jong ki existing markets kiba don hapoh Ri Lum Jaintia jong ngi, ki pynjaw ummat, ki pynlong mynsiem ban ïohi ki bad ki buh ruh da ka jingkylli ba heh bha. Hato ki ïew ki hat la shah ki pynswet? Hato ki ïew ki hat don ba peit don ba khmih ïa ki? Lada ngi kloi ban pynjrong ïa ki, ban shim ïa ka khajna ban ïa ki ïew, ne ba kloi ïa ki ka treikam ne em ban pynbha ïa ki, khnang ba kin long shisha ka jingkyrkhu kumba la mut, kumba la mang ïa ki. Ha kine ki sngi nga la ïoh ïa ka lad ban leh khmih kyrpang ïa ka ïew Mawtapur, kawei na ki ïew jong ka council kaba don hapoh ka thaiñ War Jaintia jong ngi, kaba don hapoh ka area jong uwei na ki para member hapoh War East. Sngewsih ban ong haba nga poi ha kane ka jaka, nga don ruh ïa ki dur ban ki sa tang san tylli ki ïing trep kiba la jan pynlong noh kiba don hapoh jong ka ïew. Ka don kawei ka ïing maw ba la shna hangtu naduh ka por jong u Minister R L Tariang ba bat ïa ka C&RD hangtu ka por. Hynrei kaei ba sngewsih hapoh jong kane ka market stall, kiba shong dukan ki dei ki bitor kiad, kiba shong ha ki stall ki dei mynta ki byrni, Kiba chong kini ki stad ki dei da ka Excel, email, bad kumta kumta. Kane ka yong ka por ki mat, kumba ka long mynta, ka la jah syndon. Ka la dei ka sa ka long stad ka khana ka jong ka. Lada ngi phai ya cha ka Yaw Dawki, ha ki ka Yaw Dawki jong ngi ka long ka juh ka rukom. Nangta kawei ka por ngi yoh ya ka lad wan cha ki thaiñ Khanduli, ba ngi yoh ya ka lad wan hapoh ka Yaw Namdong. Nga sngewkmen ba ngi ba ka Yaw Namdong wat lada ka dei ka por yoh hynrei ka siat ka rhem kane ka yaw. Hynrei haba nga peit wat cha ki madan ki madiah, nga sngewsih ban ïohi tang da ka jaboh ka jabai ka jakhlia ka suda. Kumba ka long ïa ka Yaw Thymmai, ka Yaw Musiang kumne ruh, kumba ka long ïa kiwei pat ki jait yaw. Ym don paikhana, ym don ki toilet kiba biang, ym don ki nonglad ki nongkhmih. Nangta shisha lada ngi ïohi ruh ïa ki stall, nga ïaid ïa kane ka yaw hapoh Umrong. Kawei ruh, ba dei ruh kawei na ki yaw jong ka council. Hangne ruh ka SNA, ka dei kawei na ki yaw kiba heh tam hapoh Jaintia Hills ka jong ngi. Hynrei haduh mynta sngewsih u wan ki ban don kawei ruh ka yingmaw kaba la shna da ka council na ka bynta ka bit ka biang jong ki paidbah ki nongwan mane kiba ngi dei wat shapoh shaduh sha sem masi ki ban kyrshan ki. Ym pat don kawei ruh kumta. Hynrei kane ka aiñ ka la kdew ba ka council ka dei ban pynshna ïa ki dukan, ban pynshna ïa ki stall, ban pynphai ïa ki footpath, ban shna ïa ki paikhana, ban pynpun ki jingdonkam jong ki ïa ki haji. Khnang ba kin ïa ka dor bad ka kyrdan jong kitu ki paidbah kiba ngi ba shong kyndoi jakpoh ha katu ka jaka. Nga sngewdiaw, nga sngewsih, nga sngewkhia ka mynsiem ban pyrkhat ba ngi la shu ih jingjah ïa ki ïew ki hat ki jong nga. Bynta kaba ar kaba nga kwah ïa ban kdew ha kane ka motion ka jong nga kata ka long ka section 4A, B, C jong kane ka aiñ ka ïathuh ha ngi ïa ka road map ha ka jingïadei bad ka jingdonkam ban plie ïa ki ïew kiba thymmai. Katkum ka jingdonkam jong ki paidbah, ka economic well-being ka jong ki, bad ka sustainability jong ki HA. Hynrei ka council jong ngi haduh mynta ka confine ïa lade tang ban long ki nongpynkai. Hardly, ym kam ju ki koit ba kin don kita ki jingpynbna ba la mih ki ïew thymmai kiba ka council da ka jingpyrkhat kaba da lade hi. I donkam ko ngin seng ïa kane ka ïew ha kane ka shnong A, ko ngin seng ïa kane ka ïew ha kane ka shnong B, ba ka long jingmyntoi ïa ka kyndoi jakpoh. Em, kam pat jam. Hatai hatai kaba sngewsih ka long ba kiba la don lypa ki ïew ruh ki shah pynduh, ki shah pyndam na ki daw kiba ka council ka tip kham bha. Ïa nga ban follow ba jong ka motion ban kyntu ïa ka council ba ha nga hi nga i donkam ba i donkam ba ka donkam ban wanrah ïa ki ïew kiba thymmai, ban establish ïa ki ïew kiba thymmai kylleng sawdong. Kane kan ïarap ïa ka ïew ka kot, kan ïarap ïa ki nongrep ki jong ngi, kan ïarap ïa ki nongkhaii ki jong ngi, kan ïarap ïa kiba sah kynthei, kiba sah khynnah, kiba ym tang ba ki hap ban kynoi, hynrei ki hap ban kyndoi. Kan ïarap khamtam kyrpang ïa ki khun samla ha ka pyrthei ka ruh kam ka ruh jam kaba kum kane. Sngewkmen ïa ki initiative jong ka state government, sngewkmen ïa ki initiative jong ka council kiba pynsure na ka bynta ka leit ïa ki skills training. Ban pynlong ïa ki khynnah jong ngi kiba lah ban seng kam seng jam lajong, hynrei sngewsih ki leit training na ka bynta ïa ban ri ngap, bynta kiba bun sha ki thaiñ War Jaintia jong ngi, ka ngap ka shu nang hapoh ki dor ha jong ki, ym don ka jingtaïew ba hat ban pynïaid ïa ki ngap. Ki la leit ha training suk ïa ki khynnah kynthei. Ynda la wan phai ym don ka jingtaïew na ka bynta ki ïoh ïa ka ban seng ïa kata ka jaka suk jaiñ. Bad ki leit ha shna sabon, ki leit ha shna bamti, ki leit ha shna achar. Ïa ki ynda la wan ki bapli ym don ei ei ka ïew ban plie ki, bad ki la ïa ka ban perform ïa katu ka idea kaba ki la ïoh na ka jaka training. Bynta wa lai ka jong ka motion wa kwah ïa ka ban wanrah ha ka jingpyrkhat jong ka council wa ka long ka jingshah khang bad ka jingpynshim khia jong ka council na ka bynta ban pynbeit noh marmar ïa ka jingshah khang jong ki ïew. Da kaba la shim nuksa, kaba la shim ïa ka nuksa haduh ba la urlong ba la pynbeit ïa ka nuksa ka long ka jingshah khang jong ka ïew hapoh Jarai. Ngam tip kaei ka daw da ki phew snem mynta ka la shah khang. Kam pat don kano kano ka saiñdur kaba thymmai na ka bynta ban plie biang ïa kane ka ïew. Khnang ba ka long ka jingmyntoi ïa ki paidbah kiba hap ban mad ïa ka jynjar ka sohsat naduh ba la khang ïa ka. Ngam tip ïa ka dang don kiwei pat ki jaka ïew ruh. kiwa la shah khang, kiwa kum kine, kiwa council kam pat chimkhia hadooh mynta. Nangta shuh shuh sa kawei pat ka bynta kaba khadooh ba kwah ban tai ba ne, ba kata ka long ka revenue loss, ka CAG report ruh ka kdew ya kane, ka kdew ha ka page kaba 22, ka kdew jong u snem 2022, ka kdew ya ka revenue loss, lyngba ki ïew ki hat, namar ba imat ki don ki ïew hadooh mynta kim pat tip, pat poi ka jingtip ka jabieng jong ka council ba ki im, ba ki exist. Kawei na ki ïew ka thaiñ jong ngi ka ïew Dawki. Mynta ha session kaba la dep nga kylli ka jingkylli, nga ïoh ïa ka jubab, hynrei hadien pat nga sa tip, nga sa confirm ka jubab kaba nga la ïoh ka dei na ka bynta kawei pat ka ïew. Hynrei na ka bynta kawei pat ka ïew kaba masnda ha Dawki, hadooh mynta kam pat don ka radar na ka jingpeit jingkhmih jong ka council. Hangne nang don ka revenue loss. Nangta, lada ngi poi ha jaka sor, da kaba burom, wat mat pyrshah ïa ka District Council, kane ka building kaba don, ki don ki ïew ai tylli saw tylli, ki don ki ïew khana ïa nga, da kaba burom. Ngam kwah ban kdew, hynrei kine ki ïew kiba lait na ka radar na ka jingpeit jingkhmih jong ka council. Hato kine, hato ka aiñ kam shym ong ba baroh ki ïew, ki dei private, ki dei council, ki hap hapoh jong ka aiñ. Balei ngi pynlait ïa kine ki ïew na ka jingshah, na ka jingpeit jingkhmih jong ka council? Ba kaba ngi pynlait lang ïa ki, nga i ba ka don ka revenue loss hangne. Lyngba jong ka motion, nga kwah ban kyntu ïa ka council ba ngin pyntikna kumno ngin tap ïa ka ngan shong. Hynrei shibun ïa ka bynta ka jingshah sor ka jong ki. Ïa kane ka jingwanrah jong nga, ïa kane ka jingdonkam ban pynkylla dur pat, ban pynbha pat, ban pynim pat, ban improve, ban reassess ïa ka quality, ïa ka standard of operation. Bad ïa kiwei pat ki bynta, kiwei pat ki ïew ki hat. Sa shisien nga kyntu jur ïa ka council. Ai ïa kane ka 5 snem kaba ngi nang shimti, ka long ka 5 snem kaban sah kynmaw. Da kaba burom, lano nga kmen, nga sngew sarong, nga heh nga sim ban ïohi ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi ba la naduh mynshuwa, ba la don ka jingrangbah ka jong ki. Blei ma ki, lehse tang katno, ka ban shong kai noh na tam sai ko kai namar kata lehse ka la noh. Ai ba shuwa ba kata ka por kan jia, kin pynsah nam pynsah burom ïa ki briew ba la pynshong khet ïa ki da ki 10 snem. Da kaba pynyoh ïa ki ïew ïa ka juk ba ngi im. Ka juk ha kaba ka globalization, ka juk ha kaba ka modernization, ki la pyrshang ban knieh jubor ïa kata ka jinglong originality jong kiei kiei. Sa shisien lyngba jong ka motion, nga kyntu ïa ka council ba kan sngewbha ïa ka ban pynlong ïa ka assessment biang sa shisien pat ïa ka standard of operation jong baroh existing markets kiba don hapoh u buh u sam jong ka council, khamtam sha ki thaiñ nongkyndong jong ngi. Kaba ar, ban pyntikna ba ki donkam ne em ban leh ïa kano kano ka pynjah overhaul ïa kino kino ki ïew ha kino kino ki jaka. Ba lai, sngewbha ai lad ïa ngi. Ai lad ïa ngi. Ïa iwei pa iwei pat lada ki don ka jingpyrkhat ban wanrah ha ka jingai lad, ha ka jingtip jong ka council ban plie ïa ki ïew thymmai. Haba nga kren shaphang ka jingplie ïa ki ïew thymmai, nga donkam ïa ka ïew hapoh Amlarem ba kan long kawei na ki ïew ka War Jaintia jingbaroh. Ha jaka ba ka ïew thymmai ki man ka shu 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 tang hapoh Amlarem ka la biang. Nga sngewnguh na ka bynta ki ngut ki paralok MDC na poh War, na poh War East, na poh War West, kiba man ka por ki ai mynsiem ïa kane ka initiative. Ba nga kyntu lang ïa ki ruh ba ngin shim khia lang, ba ngin pyntikna sa ïa kawei pat ka ïew kaba thymmai hapoh ka duk long. Sngewbha settle noh ïa ka market dispute kaba la jia ki sngi ki ti nongpha hangne, bad na ka bynta ka interest jong ka council, bad na ka bynta ka well-being jong ki paidbah kiba ngi shakri. Tæ da kine ki jinglam pat khyndiat halor kane ka motion, ka jingdonkam ban reassess biang ïa ka long ka man jong ki ïew ki hat ka council ha ki jaka nongkyndong. U dei shibun chairman ïa ka por jong phi, ba nga ngeit skhem ba ïa ki ba pha kin jia long nangne chairman. U dei shibun, ai resume, mai sian. Ong i pas te chitai na ko i, ki yoo le u ti ki de wa yong kiang ko man ko yong yo wa District Council. Tæ hynrei ka tang ka chnong yong ka chnong Rongkiang wa tip ki wa ka yong Rongkiang ko ki chnong kiwa wan na ki thaiñ border, Huroi, Lejri, Lairang. Waroh kitu ki thaiñ wa yaw i ha Yaw Umkiang kamjooh ki chnong kiwa boon kam ki Kuliang, Wasra, Tashra, Dona. Tæ hynrei ka yi wa yoo kam ka nongwan chnong wa da im wa da khai kai ko, ka i man ka yong ka District Council. Hynrei chisien chisnem dang ni yoo iwa kita ki bru District Council wan bai ki nam ya yaw. Hynrei kita ki improvement ki ym em. Da lai ni ni por yoo da pat yoo ki man psiah ni ka yaw ko, ka yaw i ko. Ki luti ki man se kti suda. Tæ ki yung ki man ki basa chong yong kini ki nongchong leh, ka man kiwa dang boon ha ki jingduna. Hynrei ka tang kawa da man ko ka yaw na ka District Council, ko da pait ka sli ka District Council. Tæ kam ka jingmyntoi leh, kam ong para member wa em kam i ya District Council leh, ymtoh u da dai lam leh ki u chim ki ka jingdai lam leh ki yaw, hynrei khlem da pait ka sli ki, da e beiñ ki ya kini ki yaw. E khup khlem da pynkwah leh pynpaw ya ka jing e khublei ya ka dorbar chnong Umkiang leh, lyngba ka committee yaw yong ka. Wa lyngba yong ki jingskhet, wa yoo ya ka improvement na ka yaw Umkiang ki. Da kawa ki chimkhia ki, u pait ka sli ki ni, jingduna ni ka, da pynbait ki, da pyntoh pyntni ki, katkam i bor ki yi. Tæ hynrei yong man ka yaw yong ka District Council nga ni nga leh, bo tæ ka jingkyrpad da ka request ya ka District Council i, u pait sli phi da yong i phi improvement na do i stall, kamjooh i luti syngkien, kiwa poh toh poh yaw na bha, da lai phi pait ba chim chingeh bha kiwa toh wa hap ki lai na lai kti kiwa kti ko kate kate por lyiur por hap slap. Tæ ni nang nang tæ dang request halor kani ka motion yong u para member i, katkam jingyoh jingchiam mo ya ka yaw yong ka District Council wa em hapoh chnong Pathaw i. Ni ki ktien ka jam, I should say. Da man, toh hi da man neglect lut ki yaw wa em hapoh Jaintia District, wa toh wa under the purview of the Jaintia Autonomous District Council. Tæ chynna lut hi ka pyrthai waroh wa man kamtæ, nga la sñiaw kani ka por, sñiaw kmen wa kam kani ka motion, u man man, uwi na u leh i ka khai im biang ka, deiwa leh i ka restoration i ka yaw ko da jooh yoh da dooh, ka khai im biang ki, kamjooh da ki tu da ñiaw da ki waroh da dooh da East Jaintia, da ki West Jaintia. Tæ sñiaw man ko kam ko ba tæ. Tæ in relating with this, urban area, ba kam ko ba tæ. More than three decades, the dream of the Jaintia people, what about Iawmusiang, redevelopment of Iawmusiang market? The people of Jaintia Hills dream 30 years till date. Tæ nga buh ka jingkyntu, the executive of the day will look into the matter seriously. Ba daw chah khang tæ construction wa yoh ni ne, tæ construction ko kaman, em arbitrary between the state and the council. Tæ jooh por la tæ ki yaw ko man ko ka katkam ka plan structure, the six story buildings. Ko man la ka scientific market. Tæ jooh por la man ko one of the potential will bring the people of Jaintia Hills better. Haka jooh ka por la man ko ka income generating activities for the council. That is the number one market complex in the district. Tæ nga kwah u urge ya ka executive committee ko kani, wow sñiawbha ki, humbly, sñiawbha ya thooh ka lai ka luti u speedy ya ka construction wa da lai kani, tangwa la katu kani ki bnai. Tæ ni ka yaw wa rim tam, nadooh u sdang ka pyrthai ka hapoh Jaintia District, ko da tip ko di waroh. Hei tæ, create employment ya ki khon kro kro yong i, ki u da biang ka kyrdan ko da puthi. Kamwa man scientific market, ko chong dai na unity, 95% toh de ko man educated. Toh de kamwa man kani, chi tæ lu ki jak ka ki bru ko chong dai, mem sap ha, tang slipar, ko surok. Tyrwa sika ya kani manu mala to yoh kat da. Tæ yoh ti wa ni chakhmat, nadooh ne ka sngi, tæ yoh klam ni ki jingdorbar wow pynbha chooh chooh ya ka kai kawi ka yaw wa em ha Last Stadium Ladthadlaboh. Kam yoh le, khamtam kani ni toh, kwah ka i man ba ka u leh ma, da ko wa man at the earliest, ini ka yaw ka contract, wa da start i chah chah i ka construction. Kiwa em ka Thadlangshrong Bangladesh ka lak ban hi. Ka area ko heh, population ko khian. Katwa kamtæ, nga ha jingpait yong nga, ha jingpait yong i waroh, i ki nong Jaintia, kam thaw phi i, lait na ka Red Riang, lait na Mooyong Mooleh. But ka thaw phi ko, wat wat do wan yong i nong Jaintia waroh, nga yoh do i kynthai khynnah, hadooh ki khynnah ko dang dep high school, yoh ki uniform na poh yaw, da wai ki yap ki le. But chibun ki nong Jaintia ki im ja hapoh yaw hapoh hat da ki hajar hajar ngut. Kamut, hadien yong ka Mooyong ka Mooleh, hadien yong ka Khyndaw Jiap, hadien yong ka Red Riang, ka yaw toh u kongsan tam bad u yoh nong tam. Itæ daw, wa phai cha council yong i, yow i em chibun ki yaw yong council. Kamut wa bun ki yaw, nga ha jingyoh ki yong i toh yoh nong i, ymtoh ki 20 ki 30 lak chisnem. Hynrei toh yoh nong i toh ym duna ya ka 2 klur, 3 klur chisnem. Katæ toh ka jingyoh ti. Iwa ha yaw, ka poisa ko swing man ka sngi, ka poisa ko wan, ka poisa ko lai man ka sngi, ym duna ko ya ka 10 ka 20 klur. Hynrei sñiawsih ong wa kani ka poisa ko swing hapoh yaw, ym poi ka tang ka jaka ka council yong i. Ka council ka man ka bei, ka yung ko synchar ya ka dum Jaintia. Sñiawsih ong wa tang 1 klur chisnem le, ym jingmih. Tæ kamnu mih ka poisa, lada i tip u chna. Kamnu yoh poisa ha ka lai, tip u chna. Agar pa itæ daw, daw yoh ya ka nong. Kyrpad ya ka EC, kyrpad khamtam ya u EM in charge ka market, hap u em ya ka plan, hap u em le ya ka style wa thymme, u pynwan dur, kamman u chna poisa i ha yaw. Nga ka bi ki jingmut, yow e lang kam ka yung ka sem, kam ka jok ka yung, ong i, ong o, hawa ki yaw chor, ki yaw private, ye ki wai 3-4 hajar chi kamra wa khian. Chi kamra wa khian, 3-4 hajar chi bnai, bad i kamra wa khian, da ki 10, 20 hajar chi bnai. Man ka chisnem chisnem, ka building ko ar mala, le mala building, i yoh nong ni ki milik, da ki lak, ki phaw lak ha chisnem. Hynrei sñiawsih ong wa toh wa, i council yong iwa kat ka yaw thymme, kat ka yaw wa rim, ka yaw wa rim bad wa heh dooh, tang 50 lak chisnem ym yoh nong. Ila ka hu katæ. Ila ka hu katæ. Ka daw hi wa toh wa i, hun wa i, u lai, u pynlai, u nongchong yaw, ha ka tngit, ha ka jakhlia, ha ka rim, ha ka riaw, ha ka hadien. Katwa kamtæ kyrpad, hawa ki malik ye ki chim 3-4 hajar chi bnai, i leh em jingeh i u chim i 500, 1000, 2000. Tangwa u chim i tæ u toh hap i u wanrah ya ka yaw u phær, u wanrah ya ka yaw u yusuk, u miat, u khut, bad ki nongchong yaw, bad ki nonglai yaw, yow lai ki ha kani ka yaw council yong i. Bad sini ne, ha jingtoh wa kani ka yaw heini. Ka yaw rim, wa ong ka yaw rim ni ba ki spah snem chadien da em ka yaw. Ba i por ha khian yong i da kumno i da yoh la yaw ka yaw u khnia ba. Hadien ka khnia ba dong, ka sorkar chirup ka council yong i da pynchna ya ka mut la yow pynheh ya ka chi ka san chi ka ru bala. Ka ru ka pynrah ki, da pynmih ki bru waroh na ka yaw rim, u lai chi yaw thymme, neibynta u chong temporary ya ki. Katu ka system. Hynrei sñiawsih ong wa, cha ka 20 ka 30 snem le, ym yoh i kani u dong biang cha kani ka yaw rim. Bad hadooh ne ka sngi ka tang, chem iwa toh wa, ka yaw thymme i tai, ki bru yoh i sen na ka, da poi cha ka 737 ngut. 737 ngut u yoh i sen na ka yaw thymme, katwa kani ka building, ko chna katni, soo mala, ka ground floor toh ka parking, mala ka first floor, second floor, third floor ni u yoh u chong yaw. Bad ki stall kiwa ka ha kani ka sngi toh 432 tylli donhi. 432 tylli donhi ki stall kiwa ka, na ki rang ki u chawi ta 737, ka mut sa 305 tylli ki stall kiwa tip kamnu biang eh. Ka mut sa snem donhi, da poi chi kheiñ i toh u daw dep da ki yaw rim. Nga ka kular wa waroh ki yaw ni, ki yaw sa ni por mynchwa, daw dong ni ki yaw rim. Tæ ka yojna kaba 305 tylli ki license, em yaw ni, yoh ki wan yaw rim. Kata daw mih ka jingpyrwan ka chakri bha, daw mih ka jingyakhih ka jur bha, na pyrdi ki nongchong yaw. Ngai tæ nga ruh i warning chwa, neibhah yow la jia i tæ, hadien ar snem ni. Ka ruh kamtæ, ka part i council chwa khim i ka lad, kamnu yoh, hawa ha yaw thymme, hawa yaw rim de, 737 tylli ki license, kamnu pynyoh biang ya ka yaw rim de man ko ha ka 700 klur sngi, khnang wa kitai ka chong kitai manda wan hi, yow lait ka jingkulmar, bad man ka ka juk por, na ka 4 mala hi council at ka 5, kani ka 6 mala le chong jing ha ka bor council, bad ka kam ruh toh ma, yow ya don, yow equal, ya kitai ka yaw thymme ya ka yaw rim, plus ni tæ man, yow mih nong council, hei tæ dur, yow bun. Kat kani ka jinghiar yong council tang long yoh u su, nong ba i la i chkeh chna poisa na yaw, mboi akin, duna ka poisa, poisa mih peit kong. Kat wa tæ ka part sma sisi yong council, sma chim ki ka lad, ka yaw toh ka bden jai ki yong Jaintia, ka yaw toh ka poisa em ka yong klur, ka yaw toh yi ka ki yong nong, ki bun ki bun. Yow toh ki sngi. Ngai ni, yow yow sngi roi kani ka sa, ya kani ka letter yong kani ka motion. Poi ka na. Pada ye ni kita wa motion ka khut ki reassessment. Pynpyrkhat ka nga snem snem ni. Ha ka por wa chna ki ya kani ka Sixth Schedule. Ha ki snem wa rim ja. Wa ek yoh ya kani ka Sixth Schedule Constitution ni. Ha ka ki por, da em special power kawa da e ya ki council yow pynlai na ki market. Em ko ka bor legislative, wa chna ki aiñ ki rule, em ko executive power, wa ni bor, ha, ka yaw, ka market, ka council area, ka peit yow da council. Hynrei sa ko, ha ko ki por chwa. Ha 1975, ka chna ya ka tu ka aiñ, wa ka man ko i market ya. Hynrei kattæ ya klam i ha u snem 2025, 25 snem. Ka ktien market, i mut ko ka market. I mut ko, i em i ka bor halor kani ka ktien market. I mut ha ka definition yong in terms of economic term, the market is a mechanism that place where buyers and sellers interchange or exchange good, service or financial instruments. It's not necessarily a physical location, but a broader concept encompassing the interaction between supply and demand. Market facilitate trade, determine price, and allocate resources. Katæ toh the definition yong ka market. Ayi. Katæ toh, bawa kani, sa kurang hari member berkat ni yaw ni. Ada benar ki, ka practical lalu sudah ada 2000. Nai ki, ba chong yaw ni, dai khat, dai TV, dai mobile, dai electronics. Ba chong ya ka yaw, poi ki itu. Toh, ka reality, toh, kat ni poi online, ayu. Dai poi ma. I heini council la tu, tama ong ni ka ktien heini wa toh, bu bor reassessment. Ya, ka man pynlai man market. I em bor i na toh, man i man bata. Na toh man bata, ko, ka man pynlai man bata, ko ni, ma. Ya, i he, ko chwa, ka market, ko council i. Ba i wa tip i man nong nong i. I tæ ka, ya ka market. Ka pu a, tæ pyrkhat i rap, pynkhrai, i pyrkhat ka man de, ka man i. Tæ ba, ka market ka man i thaw, wa wan, wan tai, wan supply, wan demand, ya thied, ya dai, ya tæ. Ka bor ka council toh ni, ka yo ka tæ chini ya, tu bor, wa chna ya, ken, hei tu, hei tu, hei tu. Hynrei tu bor, wa ka man wan demand mata. Kiwa emkam ki man ki chnong ki thaw, kiwa emkam ki man ki thaw, yow suk ki. Thied, ha ka rukom, nadooh ki khoo, nadooh ki mar bata ki, da i hol ba ki mar bata ki bun, nadooh product ki bun de, electronics product ki bun de, ki man, council toh, em bata ki khat hi tæ. Ki ma ka por hi ni hi ki. Wa em ka deficient ka market, em ha. Tang i pyrkhat ya ka, u bun bha i kon lok ba. Hynrei tang i pyrkhat ka, hadooh kati ka juk katni. Ba u wei u ni ni ka wei ni katni, u chong ha yaw ha, u chong stu stu stu. Da wan ka ni online katni, da wan ki ki lai katni na ki. Chiwa dem yaw na ki. Ka kam ni council, ka bu ai ni, ka bu su chisin pyrkhat ni. Hynrei nga wan ai ni ka wan ra, ka wan ni motion. Ka pyrkhat ni rap he. Ka chna ni ha, ni ong ka em, em ka bor ni, em legislative power. Em ka bor ni pyrkhat. Yow regulate kon ni jingwan ni wan ni kata, hei wan pynchong bynta ni ni, kammon wan biang ni supply demand, yow biang. Ka ju por tæ, yow biang ka ka, yow ju por, yow biang, yow em jingdap jingbiang ka snow ni, hei ju por tæ, em ba ka le, ka ma ka le, ka mai ka ji le, man ko, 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 ni, ni, ni. Ko, man ko ni concept wa, ra ani sini man ko, he, he, hynrei nga bo. Na ha ka ju ka ni wa yow ra ni na. Yow emkam i ka, hynrei emkam wa na council ka pyrkhat i ha mufti wa kmai ka phet. Wa kammon u le i ya ki kam katkam ka juk ko man katæ wa ha ka juk wa snem 2025. Dan nga ba ni motion wa da thoh honorable member emkam wa assessment. U bor ka estimate committee, na dor ki issues, na la sa ki, ne pyrkhat choi choi. Wa ka na ka na ko ni ko man session ko tu ai ni chna ko tu ka ba san, da ne bor ko. Special bor ko ni pa ko. Ta ni bor man special consideration, ne mi ta kammon. Wa ka juk ka ni, wa pynmani, ya ki ya ka ko hap, ko ka ni, ne hap ko re, yow recognition ni, ni ma ni ma ta ni wan, ko ni chnong ni ta ni ya ni. Yow em ni, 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 Wa ka wan wan, wa ka wan poi, ma ba ma bi chi chi. Ka wan la ka ya ka chi ki. Tu wa ka por ni, em. Sa si ya sa, ya ka ai ni. Na ha ni ka, ha ni motion, support ni ba ni ko, ko member, chu por la, ko chu tu isi. Yo pyrkhat me, pyrkhat ka mo chu ka ni. Reassess i kammon, ma ko ya di, tadi bo i ka, ya ini, yo form ni special committee, ini committee wa, bo expert bo ko la, na kammon u pynkui, ya ni ya ka, ni ko la, bo regulation, le ba kammon ka te, i ko ami chimpai dan, ha suk ki mar, chi ya. Hynrei katæ la ni ki mar jingyaw, direct pa chibun yong ki kulai. Ki kammon regulate ya kitu je. Hau suk ki district yong i, i market ki kan ka yaw, kan man de skau, to ru yaw siang ni le, to ru yaw ba yaw yaw. Ki yaw, da man ru man yaw ni. Ru thoi la ki i ka ko suk regulate. Ki jingwan yong kitu ki mar. Ki to bai kan. Ki to bai ki thaw suk la. Da chna i ani, ko regulate, khamtam lo to ai regulate, nang ba ki market. Ha, he, ha, regulation yong market. Wei ka por de i sa sa di he, ka legislative power le ka, executive power le ka, le ka, man e, la bu hi ki jingpyrkhat por den, la bu hi committee yow chna ka, ya ka. Ki tlot chi jing chi bun ki jingpuna. O, da yoh i. Ya ka public latrine, ai ka ko yoh si. Hynrei sdang si wa ym tip na ki ki daw, wa ym tip wa la dem pynkreh kam ha ki stiaw, ha ki yaw, ha ki por dem pynkreh kam ya ki public latrine, public toilet. Man ko wi na ka por ko wa ka juk ko i wa i em kam i le ya ka kut ka tiar. Hawa man ki nongchongkai, ne hawa lai chi yaw ki ka. Tæ em i chibun ki jingeh. Khamtam ki nongkyndong ki nongrep ki yong i. Dang bun ba 70%, 80% kiwa dang chani ar ka tu yaw, wa chisien chi tiaw. Lai dai ki khih ki rep ki ha ki ker yong i. Manda poi ki sñiaw, ki dai ki, ya ki mar yong ki, u yoh ki sai kutun, ki khon ki yong ki. Yoh la ki wa pynlai skur, ki khon ki yong ki, lymba ki. Lymba ka tu, ka jingidai yong ki, ya ki mar yong ki, ha ki yaw ki. Hynrei ka kamram yong ka council. Nga yoh ka ruh ka kam man kattæ, kini ki yaw, nga em ki chibun bha ki jingpynbna. Ki nongchong yaw ki yong i, lada em slap da hap kiwa wow chah slam. Lada chit ka sngi leh hap ki wow chah sngi. Lada rah ki u jhur, wow moi u chok sngi ra. Ar kata le kata da sti u jhur. Da man u wa jan ro, ye ki pynlai ya u. Katkam tæ emkam ya ka Executive Committee ko man katni, ko pait khmat cha ka kam yaw. Ini toh wa ka yaw ka hat ni kam ki nongchong chnong ki em hapoh ka Jaintia State, toh ni wan ra ni lo ko nong member, ini toh ni ka yaw ka hat ni. Yoh hi wa ka jingduna yong i kam ka council, ka jingduna yong i Jaintia hi wa wi. Na pait ki ka kam ka regulation na de ka Act yong i, sa na lo 975. Ka 975, 50 ki snem lai. Wa ka District Council yong i, lada pait chi ki yaw ki hat yong ka District Council, ma yong ka Jaintia hi wa wi, wa nang chibun ki jingduna hapoh ka yaw hat yong i. Basket, siaw pele ong wa wanrah i, wa paralok i ka motion. Hynrei siaw si ong man hi, ka jingtoh kani ka liang yong nga toh i em charge kani ka tem. Kam ong si bha, si bha jan u soh lane u chim ya kani ka portfolio, ka jingtoh kani ka yaw lane ka market. Da i leh o kam tæ wa, lada pait phi ya ka crisis yong ka office ka yong i, hadooh ini ka sngi, wa ka jingdooh tulop, wa ki nongkreh yong i tu em du hapoh District Council leh ni u tulop ki. Tang hynrei ka man kam tæ leh, na ka liang yong i kam department bad ka EC. Waroh kawi im em chong thiah, im em chong sngi, le thiah sngi, ha jingtoh kani ka pyrchang lai ti. Kawi ha jingtoh kani ka yaw wa i jer. Em ar sngi u man yaw i tai, wa i jer. Kawi toh ka yaw Mynsiem, kawi toh ka yaw Kat. Ar ka ar sngi man yaw i tai, yaw wa i jer. Na ka liang yong kani, ha jingtoh wa, na ka liang yong i kam ka EC wa em ka kam man ka tæ, da pyrchang u thoh cha government, yow wanrah ya ka scheme ha jingtoh ya ka yaw. Tæ ba ha jingtoh ya kani ka yaw mukta kur wa da ka daw member. Tæ bun sien ki yaw yong i kiwa em cha ka thaiñ yong i leh bun suki suki wiar. Tæ ka jingyakhajia, ka jingyamih ni ki para jan chnong nong, tæ toh ka daw ba daw san. Tæ heitu leh ym boi ka daw, tæ wa tæ ka chnong, em ka jingyadait ya chnong, ki ar ka di chnong, di chnong ka marjan. Tæ tæ daw, tlon ma ni ka yaw, mesti pun kata. Ka jingtoh ni, ngi ki yaw ki hat, u wai thymme. Na ka liang yong i ka department, da pyrchang yow kut i kani ka chnong. Kawi toh ka kam man kata tæ, da i jingthoh cha ka yaw hata ha Pramer, ka yaw hata ha Sahsniang, ka yaw Pynsing hata ha Rymbai, bad kamtæ kamtæ, lang bun ki yaw kiwa da kut da phah cha i District Council, yow ym siah na ki hapoh ka council yong i, bad katkam kini ki snem kiwa da dep sdien, wa bun kini ki yaw kiwa em hapoh ri Jaintia yong i, ym siah ki hapoh ka District Council yong i. Jingsket toh kini ki yaw waroh wa chah toh siah ki. Katæ tæ na ka liang yong i kam department, ryngkat hi wa EC, nang lai ti wa pyn u khut ki kini ki thaw wa man yaw waroh wa chah toh siah ki hapoh District Council yong i. Katæ toh ka jinglai ti yong i. Tæ ka jaka ka jingtoh ni wa ka yaw Jarain ko ong u bino Pramba, jingtoh ka yaw Jarain. Tæ ka tu ka session ko da dep yow wanrah ya ka jingkylli, ka jingtoh ko ka yaw Jarain. Toh hi wa ong u bino Pramba wa da wiar kani ka yaw, da pynduh kani ka yaw. Ymtoh i ka District Council wa pynduh ya kata ka yaw, hynrei ka jingyakhajia yong ki soo tylli ki chnong kiwa em ha katu ka thaw, na kata ka daw wiar na katu ka yaw. Kawi ka chnong leh ko kam ka duka hi, bad kini ki le tylli ki chnong ki kwah ki wiar ki na katu ka yaw. Tæ ni u dep na ka liang yong nga, bad na ka liang MDC kiwa em na ka thaiñ wa ma Jeff Otam, wa kini ki member kiwa em mynta na wa. Da pyrchang ya klam yow ya pynbait ki ki chnong waroh, yow pynmih lane yow snan ki, yow ki yow yaw ki ki ka tai. Tæ hei jingyatoh hi, em kiwa kylli da hei jingyatoh kani ka, kam kini ki yaw ki hat yong i kiwa, ong uwi u para member ne wa ka dor yong ki permit yong i, ong siat. Iwi tawon kini ki kam ka yaw chor, kini ki yaw chiap, kini ki yaw senrait. Ka dor ko waheh, waheh. Stu ki ha ka chibnai chibnai. Hynrei i 700 tyngka ha chisnem leh ka permit yong i. Sñiaw sarong u ong wa i nongchong yaw da ut. Tæ ha kani ka snem da pynku i ka na ka 700 cha 1300. Tæ ka association kiwa em hapoh yong ka yaw da wan ki bad da kyrpad ki pynhiar ya kani ka dor. Tæ na ka liang yong i kam ka department, ym ye de u pynhiar ya kani, neibhah kani da wanrah ka CEC, bad EC da pass ya ka, da pynkreh kam ya ka leh. Em leh chibhah, chibhah kini kiwa nongchong yaw da subi ya kani ka 1300, bad em leh na pynbi kini ki kattu katni ni tu su ya kani ka 1300. Tæ na ka liang yong i, na ka liang yong ka department, tæ da lai bai i ha kani ka 1300. Tæ kamwa da booh i ha kani ka snem. Tæ hei jingyatoh hi wa kani ka yaw, ka yaw rim yong i, ka yaw Musiang, kamwa ong u wi na para member tu wa em 737 tylli ki permit, no, heitai ka yaw Thymme. Tæ katæ toh ka jingskhet hi, ka jingtoh ka jingmut toh manda dep u chna ka kani, tæ daw wanrah i tai ka permit cha kani ka yaw rim. Tæ na ka liang kani tæ nga ong, tæ kamwa man kat tæ tiet na ka liang yong i ka department, tæ pha ya ka cha ka RDC u chna ya kani ka regulation, hadien tæ yow pynbit pynbiang ka, ka jingtoh u yaw ha. Yow ye yow pyntoh pyntngen ya kani ka yaw ha ni. Neibhah i leh ong kam tæ, nga la sñiawthooh bha ya wa manda wai biang ka kani ka yaw rim, tæ hei tæ daw mih ka jingyakhajia yong kini ki nongchong permit. Tæ kam tæ, na ka liang yong i leh daw pynbait i, daw chna biang i ki ak wa miat, nang wa daw mih nu i no. Tæ kamjooh ka wi na ka para member, ni toh ka yaw heitai ha Mynsiem, Mynsiem kamwa ong para member tu wa ni toh ka yaw Mynsiem. Kiwa boon hi ki yaw yong i District Council leh, ya lai lang i ryngkat ryngkat wa ki nongchong chnong, bad kitu ki elaka, lane ki para jingeh. Da em ka committee yong ki, da liang yong i ka District Council, du heipor wa auction i ki yaw, lane wa put tender i ki yaw, heipor put ya emlang chirup wa ka EC yong ki, bad wa ki nongkreh kam yong ki neini na ka office yong i, man ki hadien wa da dep rai i ki la i ki yow pynbit pynbiang ki ya ka yaw ka yong kat ki thaw kiwa em. Tæ toh ka jing-e ki yong i kam office ryngkat hi, lada em kino kino ki jingchitom yong ki, tæ mut ki ya report ki cha ki nongkreh yong ki cha kani ka District Council, yow pynbit pynbiang ka jingtoh. Tæ ka jaka kamwa e nuksa ya phi na ka liang yong i kam ka department, hadooh ne ka sngi, ym em chong thiah, ym em chong sngi lane thiah sngi, nuksa kam ka yaw Khanduli. Ka yaw Khanduli ni da dep, ta ka yaw yong i, ni da dep toh pan ki rap ki na ka office yong i, da e ki kamwa 50,000 tyngka, yow pynbit pynbiang ki ya kata ka yaw, da dep toh Khanduli. Hei jingtoh wa ka na ram le, kamwa kynmoo wi no, pang ba, tæ wai ka chisien, rbiang biang ki yaw, tæ em ka jingyakhajia. Nga ong ya kani hei jingtoh ka na ka liang yong phi, ki yong MDC, da wi chem lang i, ki yong MDC, plus local, plus ki ni ka EC, ki yong hei jingtoh, kini kam lo chna i yaw i ha kini. Tæ nga kini heh kiwa ko clarify heh kiwa ko yaw i ha. Tæ na ka liang yong i kam ka department, ryngkat i wa EC, i pyrchang i leh chitom katwa ye i, so pynbit pynbiang i yow pynku i ki yaw ki hat yong i ha kini ki snem iwa da wan. Tæ sñiawsih u ong wa na 50 tylli ki snem, hadooh ne ka sngi wa jooh, yow ki yaw ki hat yong i dang sah kamwa jooh, ko em ka jingku i kam ki nongjaintia ki em jingku kam. Tæ Tæ yow tæ lyngba ka jingwanrah yong phi, yong ma J. Pohtam, yong kani ka motion, yow tæ wa yow kreh chitom lang i, yow tæ ki yaw ki hat yong i, yow em ko tæ ya, yow man ki man ki. Nga ha kani ka por, da pat yong ma J. Pohtam wa withdraw noh ka motion, wa wanrah noh. Pan poi sha ne ka jingkwah ka jong phi, nga kwah pan jingshai stad ka tu ne na ka ïap jong u EM, sngewbha ban pynshai ka problem. Ha ka jingïadei ka ban ong ka jingïadei bad ka ïoh ka dapur. Tæ ka tang nga lah ban tip. Hoi, ka dang ka dei ka batai ka por hynrei ka dang ka jingkwah ka dang ka shnong ka dang ka shnong ka por i pat u ya ka border ha. Hoi, nga sngewthuh ka dang shabar ka jurisdiction jong ka council. Hynrei lada jia ba kane ka ïew ka existing market ka la shu ban wan. Ka don em ka la ka liang jong council la ban push them, let's say, ya ka state government ne ka state government ban ai da ka market ha thaiñ border. Bad kawei pat ka bynta, nga kwah u ïoh khyndiat ya ka assurance na ka liang jong u EM bad ka department ya ka ram jingïadei bad ka ïew ka Amreng. Hoi, sngewthuh ïoh ka dang ka jingpyrshang mynshuwa, shang kam ïa namar ki jingwit jingwat ka bun. Hynrei lada ka eng eng ya ka ïa ki eng ne shakhmat, kan ïoh em ka assurance ba ka liang ka council kan pyrkhat ban ai ka ïew ba thymmai hapoh Amreng. Ka jingtoh ka ïew ka dapur. Ka jingtoh wa ka state government ni ka tæ, bu ïew ong ha wa da ma bu ka jingtoh cha ka state government. Ka biang biang ni jingtoh ni, ka tæ da ma pai jan. Ka liang yong i da ong kam tæ la ka jingtoh ni ïew ka dapur la. Ncha u yap ni ïew. Ka liang i la wan i la kumti, ka jingtoh ni ïew. Ba ka jingtoh ni ka ïew, ïew Amlarem ni, nga ïa ka mong ni la chem nga ni, ni mut ko em ni ka area, ïew ba ïew ba ki thaw, sen ni ka ïew, jingtoh ni, machine. Ai nga ba ïa ki ba khot ïa ka ïa ka motion kaba donkam eh na ka bynta ba reassess biang. Ba kumjuh ban peit ïa ka jingdonkam ka improvement ïa ki ïew ki hat ki jong ngi. Te peit shibun eh ïa ka jingshimbynta jong baroh ki dkhot bad sngewbha baroh ïa u EM in charge ba la ai ïa ka jubab, ka jubab kaba long jan sur mynsiem. Arsien arsien ïa ka donkam bad i, man ka por sha i ïa ka khmat phuh samki, ba i mynsiem khamtam ïa nga u MDC thymmai ba la leh ïa khmat. Te nga ai khublei ruh ïa ka department hoi me ïa jingtip ïa ki initiative kiba la shim ki sngi kiba la leh noh, ba ngi kim pteng ïa ki ba la shakhmat. Te kata kaba burom bad ka jingkyrmen ïa ki ktien ba ki ei ei ba u EM u la kren na ka por ki naduh ka mynsiem, ka hok bad ka jingshisha, nga tang ba ha ka por ba nga withdraw noh ïa ka motion.